Ur meurvor entanet. Sed ar pezh a oa dirazañ. Gant an tommder spontus hag ar flammennoù spouronus e veze kuzhet kement tra. Moged, latar, brumenn, digoret a-wechoù gant skeudoù teñval ar flammoù nevez. Noz a oa anezhi, ken sklaer hag an deiz e oa koulskoude tro-war-droioù ar gêr entanet. War al leur e oa eñ gourveet, o krennañ. Un huchadenn a glevas en un ti nepell dioutañ. Tan 'oa peget enno, spi bet ken evit ar re a oa 'barzh. A-daol-trumm e tregernas ur youc'hadenn skrijus en oabl du. Sevel e benn a reas neuze, ne oa netra. Netra ken. Aet e oant kuit. Ne chome nemet huchadennoù an dud ha strakadennoù an tan. Aet e oant kuit. Ne veze ket klevet ken an eskell-lêr du bras o fiñval. Ne veze ket klevet o anal don ken. Aet e oa an erevent kuit. Taget o doa da serr-noz. 12 lon, 12 euzhvil, 12 aerouant du a oa deuet da lac'hañ ha da zistruj. N'o doa lezet tamm amzer ebet da zen da guzhat pe da vont kuit, na da glask en aner en em zifenn kennebeut. An nebeud hudourien a oa chomet war al lec'h o doa graet o seizh gwellañ evit daleañ an dagadenn o sevel mogerioù hud da zifenn kêr. En aner, ur wech ouzhpenn. Tremenet e oa an erevent ken aes ha tra ha distrujet o doa an holl draoù a c'hellent deviñ. Hanter-vouget gant ar moged e semplas-eñ. Ne welas ket an nebeud gwarded deuet d'e gerc'hat hag an nebeud tud vev a chome. Ne santas ket pa voe lakaet war gein ur marc'h pennfollet gant an tanioù-gwall ha kaset war an torginier nepell er goudor hag an tan. Un nebeud eurvezhioù diwezhatoc'h e tihunas. Astennet e oa bet war ur gweleig plouz, dindan ar stered damguzhet gant ar moged o sevel eus kêr. Gloazet grevus 'oa, devet pep lodenn eus e gorf. Ne voa mui eus e varv nemet ludu, ha lin a zivere eus e zremm hag e zaoulagad dall. Krenañ a rae e zaouarn kozh. Pelec'h 'mañ ar spi? War e dalaroù e oa, goût a rae mat. Goulenn a reas neuze gant ur vouezh raouliet ma vefe kaset ur gemennadenn d'ar gêr-benn Arcos evit ma vefe kaset hudourien all war an talbenn. Pep hini a vefe asantet. Studierien war an hudouriezh eus e skol, sorserien gozh war o leve, treitourien urzh ar gouloù, elfed an noz hag o varregezhioù war an natur, an holl. Ne chome ket kalz anezho. Met un den, ur spered hud hepken, a c'helle bezañ trawalc'h da cheñch red ar brezel. Da dro eo, Saki, a soñjas. Diskouez din 'ta petra out gouest da ober. Fichañs am eus ennout. Diskouez din n'on ket faziet. Bez soñj eus ar pezh am eus desket dit. An hudouriezh kuzh. Nebeut goude ma vefe aet ar gemennadenn kuit e varvas an hudour kozh. Ar galloud hud a oa ennañ a guitas e gorf marv en ur bann gouloù a doullas ar c'houmoul du. Un den ouzhpenn, un hudour ouzhpenn a oa bet lac'het gant an erevent. War wanaat ez ae an difennerien tamm-ha-tamm pa greske dizehan an niver a erevent. Ar glazarded-tan a zeve ar spi a oa gant an dud hag an elfed. Ne oant ket ken kreñv ken. Gorrekaat a raent anezho, setu holl. Ar spi a yae kuit. O soñjal e oa an hudourez yaouank c'hoazh. Bepred e soñje er memes traoù. Bewech ma serre he daoulagad glas-flamm e wele an tan. Poan he doa o kousket abaoe m'he doa resevet kemennadenn he mestr hudour. E welet a rae o vervel e-kreiz an tan. A-drugarez d'ar gemennadenn he doa gwelet pep darvoudenn, rak sorset e oa bet gant he mestr. P'he doa lennet an nebeud gerioù skrivet e oa deuet pep tra da vezañ du tro-dro dezhi. Ha gwelet he doa. An tan, al ludu, ar marv. Bevet he doa en-dro pep mare eus fin buhez an hudour. Sed ar pezh a oa diaes dezhi. 'Vel un tad e voa ar mestr sorser 'viti ha dibosubl e seblante dezhi e c'hallfe-eñ mervel pe kaout aon zoken. Ken sonn hag ur roc'h e voa chomet bepred. Met bevet he doa e aon, e boan hag aon he doa hi ivez bremañ. Aon rak mont du-hont, aon rak kuitaat ar gêr vras, mogerioù sur ar skol hudouriezh hag he nebeud mignoned ken karet. Met ne veze ket roet an dibab dezhi. Roet 'oa bet un emgav d'an holl re a c'helle dont e kamp-brezel Abassam a-benn Terzheun. Ha goulennet e oa er gemennadenn e kavfe tud da vont ganti. Un nebeud gwarded d'an nebeutañ. Dañjerus e voa ar veaj war a seblante. Dreist! a lavaras dousik ar plac'h yaouank. Ne blije ket kalz dezhi bezañ gant tud dianv. Gwelloc'h 'voa dezhi chom en hec'h-unan, o hunvreal. Ma, ne c'hell ket bezañ ken spontus, a huanadas en ur dremen he bizied en he blev gell-kistin. Tennañ a reas an nebeud delioù a oa kouezhet war he ze ruz-mouk. Re 'oa dezhi bezañ kempenn war evit mont da welet an aotrou Gwiladan, kapiten ar warded, ha klask e gendrec'hiñ da leuskel un nebeud gwarded da zont ganti. Rak poent bras e oa mont kuit. Nann, n'eus ket tu. Ne chom ket trawalc'h a soudarded ganin evit kas lod da vervel, pell alese. Digarezit, Saki. Karout a raen kalz ho mestr, me ivez, ha c'hoant em bije bet da sikour ganeoc'h. Met ret eo din kemer divizoù evit mad ar bobl. Digarez. Ar c'hapiten kozh a huanadas met ne zistroas ket war e c'her. Saki, mouzhet un tamm ha dipitet bras, a yeas kuit. Penaos e gendrec'hiñ? Flouret he doa ar soñj d'e zeviñ gant un tamm hud bennak, met ne oa ket sur e vefe efedus-tre. Penaos displegañ dezhañ koulskoude ne servije da netra chom kuzh er gêr-benn o c'hortoz an dañjer? Pa vefe erruet an erevent betek amañ e vefe re ziwezhat dija. Na bir na kleze na arzhfent anezho. Kollet en he soñjoù e kerzhe Saki e trepasoù didud, he selloù paret war al leur. Ne verzas neun ar marc'heg a oa dirazi nemet ur wech m'en doa tregernet, sblonk, he fenn ouzh an houarn-wisk e-pad un nebeud eilennoù. Kouezhañ a reas, badaouet un tamm. Mont a ra ? N'eus ket re a boan ? Damzigeriñ a reas Saki he daoulagad ha sellet a reas outañ. En desped da vrasañ niver ar varc'heien bezañ kozh, lart ha troc'het e pep lec'h e oa ar paotr yaouank-mañ moutik-tout. Keit ha ma sikoure anezhi da adsevel e sellas spisoc'h outañ. Blev alaouret hir ha fin a gouezhe war e zremm treset brav hag e zaoulagad gwer don. Ur mousc'hoarzh fier un tammig en em ledas war penn ar paotr. Ruzaat a reas Saki. Anat dezhi he doa sellet outañ gant re a zedenn. He ! Ya, mont a ra, trugarez. Digarez, a lavaras-hi. N'eus droug 'bet. N'eus droug 'bet. Met piv oc'h-c'hwi, dimezell ? Tres ur merc'heter daonet a oa gantañ. War-lerc'h ur pennadig e respontas. Saki, aotrou Marc'heg. C'hoarzhiñ a reas egile leizh e gof. Keit ha ma soñje Saki e oa sot-nail ar pezh 'oa o paouez lavaret. Aotrou Marc'heg, forzh petra, chañsoù zo zoken e vefec'h koshoc'h gedon. Mousc'hoarzhiñ a reas Saki. Petra eo da anv, nann ? Aka, 'vit ho servij, dimezell. Petra 'maoc'h o c'hoc'h e korn dañjerusañ ar c'hastell ? Ijelat a reas e vouezh. Kalz a baotred gant mennozhioù plaset fall zo dre amañ. Diwall a zlefec'h oc'h. Ho kwareziñ a c'hellan ma fell deoc'h. Nann trugarez, o vont kuit e oan. Digarez ur wech c'hoazh evit bremaik. Skuizh ha kollet em soñjoù 'oan. Ken ur wech all. Hastañ a reas Saki da vont kuit. Ne felle ket dezhi bezañ heuliet a-hed an deiz gant ur paotr 'vel hemañ. Tremen a reas ar peurrest eus an deiz o kimiadiñ diouzh he mignoned. Hec'h-un ez afe neuze war-du an norzh pa ne oa ket a zibab. En em c'houlenn a rae eus petra he defe him du-hont ouzhpenn he galloujoù. Furchal a reas en he zraoù ha dibab kas ganti un nebeud levrioù hudouriezh ha div vazh hud e kenkas ma torrfe un. Dilhad lêr a gemeras ivez. Leuniañ a reas buan he sac'h evit bezañ prest da vont kuit kerkent ma 'z afe an heol e kasas diouzhtu he zraoù d'ar marchosi. Eno e tibabas mont gant Jo he breur, ur gazeg c'hriz, anvet Koumoul. Flourañ a reas al loen ha da gousket ez eas. Pa erruas tarzh an deiz e oa Saki er marchosi abaoe ur pennad dija. Kousket vat n'he doa ket gellet àr. Re zinervet e oa gant marv he mestr karet hag an aon he doa rak an troioù ha distroioù a c'hallfe c'hoarvezout ganti. Lakaat a reas an dibr war ar gazeg hag he frientiñ a reas. Ar gazeg a voa dous ha boaz ma oa un tamm anezhi da jestroù gweon Saki ne fiñvas ket keit ha ma ne oa ket echu he stal gant an dimezell. Prest e oa pep tra, ne vanke d'ar sorserez yaouank nemet ar c'hoant da vont kuit. Un dro hud pe ziv a reas da wareziñ ar gazeg rak ar boan hag ar yenijenn, ha pignat warni a reas. War-raok! Ne oa ket erru da zorioù bras kêr ma voe harzet gant gwarded. Urzh hon eus d'ho terc'hel amañ, dimezell Saki, a lavaras un mezeg an tamm anezhañ. Ha perak 'ta? emei, fachet ez afe un dra bennak a-dreuz a-boan kroget he beaj ganti. Me an hini eo em eus goulennet kement-mañ, eme ur vouezh c'hwek ha dous e korn ar straed. Dont a reas ar marc'heg yaouank war wel, pintet war ur marc'h ken du hag an noz. Ha ka? Met petra 'm out oc'h oc'h am? Ha pet eo an istor-mañ? Netra, emezañ gant ur mousc'hoarzh hoalus. Dont a ran ganit, setu ne felle ket din c'hwitañ war da zilerc'h, tra ken. Penaos 'ta, dont ganin? eme an hudourez, souezhet un tamm anezhi. Lavaret en deus ar c'habiten Gwiladan ne oa den da zont ganin. Ya, ya, goût 'ran, met komzet 'm eus gantañ ha kendrec'het 'm eus 'neñ, neuze e c'hellan dont. Da wareziñ ac'hanon rak ar verc'hetaerien daonet? Emei gant ur sell goapaus hag ur mousc'hoarzh bras. Eh ya, a respontas Aka ruz-tan an tamm anezhañ. Daoust m'he doa graet goap outañ ha gant ar mousc'hoarzhoù ledan a oa bet gant ar warded e voe sur ne oa ket faziet war e soñj diwar-benn ar penn-moutig-se. E oa laouen ha dizammet an hudourez. Ne vefe ket hec'h-unan. Div sizhunvezh marc'hegezh a oa alese da starn-brad ar Gertaged. O tont e-maez eus ar gêrbenn, kastell Kreñv-Meur Arcos, ez ejont tre e koadeg vras Elazai. Daoust dezhi bezañ ledet war levioù ha levioù ne oa ket ar goadeg teñval ha du, er c'hontrol. Eno e veze gouloù bepred ha dre an delioù e teue ar bed da vezañ gwir tro-dro d'ar veajourien. Mont a raent war-raok, aes, ha goude ur penn-deiz e voe ken pell Arcos ma ne weled ket beg an uhelañ tour anezhi zoken. Tra ma'z aent gant o hent e komzent eus a bep seurt traoù. Kalz e komze Aka, met komz brav, komz fraezh hag ur vouezh dous a oa gantañ. Plijout a rae kalz da Saki e glevet o kontañ troioù-kaer bet c'hoarvezet gantañ a seblante dont eus penn pellañ ijin ar paotr yaouank. Ne rae forzh ma oa gwir pe get e gwirionez. Dudius e oa ha trawalc'h e oa kement-se a galz. Hi ne lavare tra. Selaou a plije dezhi, selaou, kompren ha soñjal. Sed ar pezh a blije dezhi dreist pep tra, ha setu perak ha penaos e oa deuet da vezañ un hudourez ken ampart. War-raok ez ejont e-giz-se 'pad ur sizhunvezh, o kousket e pep a deltenn war vord an hent da noz hag o vont hep hastañ met hep mont re c'houstad kennebeut e-pad an deiz. Iskisat tra! Bemnoz e veze kollet e deltenn gant Aka hag adkavet anezhi pa nac'he Saki e kouskfent en hevelep hini. Heol bras a oa anezhi. Glas e oa an oabl, digoumoul pe dost. Abaoe tarzh an deiz e oant o vale pa grogas an delioù da grennañ. Sell 'ta, eme Aka, ael? Me soñje din hon defe un amzer ken brav ha dec'h, hiziv. Iskis eo, war a seblant n'eus koumoulenn ebet ha pounner e oa an aer n'eus ket pell zo c'hoazh. Ma, te a wel gwalleurioù pep lec'h. Petra a c'hellfe c'hoarvezout ganit gant gwellañ marc'heg ar rouantelezh ouzh da servij? Ur mousc'hoarzhig a voe gant Saki. Ya, gwir eo, re ankeniet on, sur ha n'eo ket ma trec'h. Trouz bet na oa er goadeg war-bouez an delioù o krenañ en ael. Hag a-daol-trumm e voe klevet 'vel liñselioù divent stlaket en aer ha kreñvaat a rae an ael. Ne vefe ket, a grogas Saki, ankeniet, ur youdadenn skiltr a respontas dezhi. Dont a reas eskell lêr bras an aerouant divent war wel. Unan kozh e oa, un eus ar re c'halloudusañ hag eus ar re washañ ma trec'h. Skant du-pod a c'holoe e gorf a-bezh. Askedoù arc'hant a rede warno a-wechoù. E penn e bavioù e oa skilfoù a vent gant Saki. Met e benn an hini eo e oa ar spontusañ. Hobregonet e oa e pep lec'h ha kerniel en doa e-leizh, ur re vras a-dreñv ha lod bihanoc'h dirakoc'h. Divent ha diniver e oa e zent, divogediñ a rae e fronelloù hag e javedoù. Ruz-tan e oa e zaoulagad, an droug enno. Hum, gwellañ marc'heg ar rouantelezh. Pefe ket c'hoant da gaout un diskoulm aze, bremañ diouzhtu? Eme Saki spontet. Abaoe lizher he mestr he doa aon rak ar wech kentañ ma welfe un aerouant, ha setu-eñ dirazi, d'ur mare dic'hortoz penn-da-benn. Diwaskell lec'h du divent an aerouant a gendalc'he da stlakañ en aer, ha da gas ael war ar goadeg. Ne'z ae ket kuit, o c'hedal e oa war a seblante. Klask a rae un dra bennak. Ha Ka ne fiñve ket mui. Gwenn-kann e oa deuet da vezañ. He, Saki, 'peus tro hud bet evit traoù a seurt-se? Ur sell dispi e voe ar respont nemetañ a resevas. Paouez a reas an aerouant da vival e benn ha parañ a reas e selloù etre ar gwez, war Saki. E bikol-beg a zigoras neuze, o lakaat un huchadenn da dregerniñ. Ha tan a dufas. Kregiñ a reas Saki hag Aka da derout kuit, ar c'hezeg ken spontet hag int. An euzhvil a oa war o lerc'h ha kenderc'hel a rae da tufañ tan. O klask en hec'h eñvor e oa Saki. Un dra bennak enep an tan, buan. Heuliet he doa aketus kentelioù Klivarae, ur c'helenner brudet a oa an tan e zanvez arbennik, met ne gave tra. Goût a rae lakaat tan da zont, kas bouloù entanet a c'helle ivez, met n'he doa netra enep an tan. Tommoc'h-tommañ e teue ar bed tro-dro dezho tra ma toste an tan dezho. Un nebeud gerioù a zistagas Saki da zioulat ar c'hezeg. Ur gudenn nebeutoc'h e vefe. N'o defe ket da glask kas al loened a-dreuz koad o-c'heun e kavfe ar re-se o hent. Ha Ka n'helle ober netra. Ur mare gouest ha kalonek e oa, met a-enep un aerouant n'heller ket ober kalz tra forzh penaos, estreget pa vezer sorser ha c'hoazh. Hobregon an erevent a oa re galet evit ar biroù. Ha ne oa lec'h ebet tre ar skant evit plantañ tra pe dra. Gwellañ klezeier ar rouantelezh zoken ne zeufent ket a-benn da doullañ ar skant-se. Ne oa nemet un tu da glask chom bev, redek ha buan. Echu 'voa mare ar piltrot evit ar c'hezeg. Ne selle ket Saki kalz dirazi. Kollet en hec'h eñvor o klask un diskoulm bennak pe penn-kentañ un doare bennak d'en em dennañ alese. Pa savas he fenn ur pennadig e tremenas ur skeud gwenn ha gwer teñval dirazi. Souezhet-bras 'voe hag un huchadennig a laoskas. Un bras spontus a respontas. Met ar wech-mañ e huche an aerouant en abeg d'un dra bennak all estreget e gounnar. Poan en doa. Ne dufe mui tan. Ur bir arc'hantaet a oa plantet en e lagad kleiz. Al lagad, a soñjas Sakinen, al lec'h nemetañ dihobregon. Dre am, a huchas ur vouezh kreñv war he zu kleiz. Da c'haloup ez ejont neuze e-keit ma kendalc'he an aerouant da yudal. Ar glazard meur a dufas tan c'hoazh. Muioc'h 'get a-raok zoken, ken kounnaret e oa gant ar boan. Met re ziaes e oa dezhañ chom da nijal ha da dufañ e dan gant ar bir-se plantet ennañ. Stlakañ kreñvoc'h a reas e zivaskell en aer domm ha kuit ez eas. Pa voe aet diwar wel e hastas an hudourez hag ar marc'heg. En ur frankijenn e oant. Lammat diwar o c'hezeg a rejont neuze. Brevet e oa Saki ha poan rec'h he doa en abeg d'ar c'haloupadenn re drumm. Aka, eñ a yae mat war a seblante. Un tammig devet e vlev ha du e zivjod un tammig. Ha paboriñ a rae nebeutoc'h a-dra-sur. Ur bir e oa? N'em eus ket hunvreet, a c'houlennas ar marc'heg. Ya, se 'm eus gwelet ivez, met piv en defe gellet ober un tenn ken resis? Diwar ar pezh a gonter e c'hellfe un elf ober kemend-all. Met pell zo n'eus elf ebet ken er rouantelezh. Nann, n'ouzon ket re vat. Ne voa distroet lon ebet d'ar goadeg c'hoazh ha ken didrouz e oa ma vefe bet klevet an disterañ kelienenn o nijal. A-daol-trumm e voe ur fiñv dirazo. Un trouzig en delioù hag e lammas un bennak daveto diwar an tu dehoù. Trawalc'h a spont he doa bet Saki evit he buhez a-bezh gant an aerouant, met ur youc'hadennig a lezas a-raok sevel ur voger hud d'he difenn. Ne fiñve mui ar boud en doa lammet. Bras oa, un daou vetrad hanter d'an nebeutañ. Glas-mouk a voa e groc'hen gwisket gant dilhad gwer teñval, kinklet a viliajoù a zelioù bin treset pe livet pe c'hoazh gwriet a zeiz alaouret. Daoust d'an dilhad bezañ simpl e van ivez kaer-dreist. Gwenn-kann e voa blev an den yaouank. Ne voa tres bet a-gozhni war e zremm. Selloù laouen ha plijus en doa, ur fri eeun, ur barvig ken gwenn hag ar peurrest eus e vlev war draoñ e chink. Met tra ken gant e zivskouarn begek e ouied e oa un elf a-dra-sur. Neus eo ma anv, emezañ. Digarezit ac'hanon ma 'm eus graet aon deoc'h dimezell. Met daoust d'an aerouant bezañ bet o tagañ ac'hanoc'h ne ouien ket a beseurt tu e oac'h. Dilhad hag ar rouantelezh a zo ganeoc'h-c'hwi. Setu n'eus fazi ebet da ober. Hudour ez oc'h, sur 'walc'h. Marzhus e voa e vouezh. Lavaret e vije bet lapoused o kanañ. Met boud ha strombinellus e oa koulskoude. He, ya, hudour ez on. C'hwi en deus tennet ar bir? Dres pa c'houlennas an dra-se e verzas war gein neuz ur mell pikol gwareg hag ur bochad biroù arc'hant. Bleup en em gavas hinenn. Ya, me an hini eo, dimezell. Un tenn brav oar, met ket kement ha c'hwi atao. Ur mousc'hoarzh dous en doa hag a Saki 'voe un brasoc'h c'hoazh. Ne blije ket da Aka tamm ebet. Kavout a rae e oa an elf ur beulke merc'heter ha setu holl. Kelaouiñ a reas Neuz dezho e oa eñ ivez o vont war-du Starnbrad da adkaout e dad kapiten en arme Elfed-Noz. Kinnig a reas neuze beajiñ ganto, ar pezh a asantas Saki evel-just. C'hwec'h deiz marc'hegezh a oa c'hoazh kent tizhout ar gêr en arvar. Beajiñ 'rae Neuz war gein ul loupard gwenn-ha-du ken bras ha kezeg an daou all. Nec'het gant bezañs un aerouant ken pell eus an talbenn o doa marc'hekaet buanoc'h 'get a-raok. Piv 'ouie e peseurt stad e vefe kaeet ar gêr ma c'helle pourmen an erevent betek amañ? A-feur ma tostaent da Starnbrad e teue an oabl da vezañ teñvaloc'h. Koumoul du, moged matrec'h, a guzhe an heol. Ar vro a oa devet, marv. Ne chome nemet un nebeud gwez o brankoù du 'vel dournioù o klask tizhout ar c'houmoul, hag un nebeud tiez distrujet 'vel peñseoù en ur morad ludu. Abaoe pegoulz oa kroget ar brezel-se? Den n'en doa soñj ervat. A bep tu e oa nerzhioù galloudus oc'h en em gannañ ha siwazh e teue an erevent war greñvaat. Starnbrad. O kouezhañ war an noz pa erruas Saki ha Ka ha Neuz betek eno. Ne oa aerouant bet war wel met moged a save eus su kêr. War-du kamp arme an elfed e kasas Neuz anezho. War un dorgenn e reter kêr e oa ar c'hamp. Eno oa ur 1000 elf bennak, an darn vrasañ anezho gloazet. Pegeit c'hoazh e c'hallfent padout? Tad Neuz, Selvar, a zigemeras anezhe gant levenez. Dipitet-bras memes tra ne vefe deuet nemet tri den d'o skoazellañ. Diverrañ a reas dezho an darvoudoù diwezhañ. An erevent o doa taget ar mintin-mañ evit peurechuiñ distruj an tiez ha dreist-holl ar parkeier hag ar milinoù, da virout ouzh o enebourien da gaout boued. Gant sikour ar varregerien o doa gloazet un aerouant kozh. Treuzet a-vil-bir e oa bet e askell ziv hag anat eo ne oa ket bet gouest da vont pell. N'ouzon doare peseurt barregezhioù zo ganeoc'h, a lavaras Selvar da Saki hag Aka. Met e soñj e van da c'houlenn digant Neuz, a zo ur chaseour ampart, mont war roudoù an euzhvil. Kinnig a ran da neuze mont gantañ. Diskouezit deomp petra oc'h gouest da ober. Asantiñ a reas an hudourez hag ar marc'heg. Kavout un aerouant marv pe e lac'hañ a oa an dra uhelañ a c'hellent ober. Aon 'peus ? a c'houlennas Aka ouzh Saki. Un tammig, met petra zo da goll forzh penaos. Breum pe ziwezhatoc'h e varvimp. Koulz ha mervel, servijomp d'un dra bennak. Mousc'hoarzhiñ a reas ar plac'h yaouank pa sellas ouzh an nebeud stered a veze gwelet a-dreuz ar ridochoù moged. Azeet e oa gant Aka dirak he zeltenn. Gwir eo n'eus ket kalz tud a zo deuet memes tra. N'ouzon ket re vat ar re a aon o deus da fiñval o rer pe deuet int ha marv dija, a lavaras Aka. Perak out deuet te? a eilgerias-hi. N'ouzon ket re vat ha te? Sot e vefe en em santet o lavaret e oa vilioù brav he daoulagad e oa deuet da glask ar marv amañ. 'Vit seveniñ bolontez diwezhañ ma mestr hag ivez ma trec'h 'vit gwelet petra on gouest da ober. 'Peus ket c'hoant da zont da vezañ un haroz brezel ? Droch e kavan ar brezel-mañ. Gwelloc'h eo d'ur marc'heg difenn un dimezell rak forbaned get tagañ un armead erevent. Me ya, perak pas. Brav 'vefe din dont da vezañ brudet. Mousc'hoarzhiñ drant a reas Saki. Sevel a reas neuze ha reiñ un taol-dorn war skoaz ar marc'heg. Noz vat dit, difenner dimezelled. Pa darzhas an deiz e voe dihunet Saki gant mouezh Neuz. Poent 'vefe mont, dimezell Saki. Mont-on, diouzhtu. Un nebeud eilennoù war-lerc'h e tifoupas eus he zeltenn gwisket ha prest da vont. Pignat a reas war gein he marc'h ha mont da heul an daou baotr a oa o pellaat dija, didrouz. Kerzhet a rejont da gaout ar menezioù uhel a zidroc'he an oabl glas 'vel un dantelezh teñval. Pa oa deuet ar grapenn da vezañ re sec'h o doa laosket an daou varc'h stag ouzh ur maen. Loupard erc'h neuz a oa ampart da vale war reier. Dirak an tri c'hamalad e oa 'vel 'vit o gwareziñ rak dañjerioù kuzh. Skuizh e kroge Saki da vezañ. Kinnig a reas neuz dezhi mont war e loupard. Pintet aze e wele-hi mat-tre an trowardroioù. A-hed an aridennad menezchek ez aent bremm. A-greiz-holl e estlammas Saki. Du-hont ! Ur c'horr du a save dirazo, hag e goudor ar mein e oa astennet ur melerouan ruz teñval. E askell div a oa toullet hag an dañjoù a viroù. Astennet e oa war ur bern brankoù, a zle bezañ un neizh. Digeriñ a reas e zaoulagad orañjez pa glevas skrijadenn Saki. Sevel a reas dousik e benn. Petra zeuit da glask amañ? a darzhas ur vouezh e sperejoù an tri all. Sellet a rejont an eil ouzh egile. Petra respont ma n'eo ket ar wirionez? Deut omp da lakaat fin d'ho puhez, a lavaras Aka en ur dennañ e gleze eus e c'houriz. An aerouant a reas un trouz iskis, ur c'hoarzhadenn matrec'h. Zoken em stad en ho lârfen ho-tri. Serriñ a reas Saki he daoulagad ha kemer he bazh hud. Lavaret a reas un nebeud gerioù hag ur bann gouloù en em dresas diouti davet an aerouant. Petra glaskez oc'h, sodez? a dufas an aerouant. E gwirionez e klaske mont 'barzh spered al loen. An daoulagad serret, un avel hud o troidellañ tro-dro dezhi ne oa ket aze ken. Neuz a dostas dezhi ankeniet un tamm. Petra 'peus graet dezhi, euzhvil? Ne respontas ket an aerouant. Santout a rae ur wagennad tommder o c'horriñ hent a-dreuz e skant, a-dreuz e spered. Santout a rae nerzh difin ar plac'h yaouank o kemer galloud war e soñjoù. Santout a rae anezhi o furchal en e eñvorennoù, en e sekrejoù, en e hunvreoù kuzh. Ar vi ! a estlammas Saki o tihuniñ a-greiz-holl. Peseurt vi ? eme Neuz. An aerouant, ur vamm, he doa ur vi dindani. Ne laeri ket ma bugel diganin hudourez. Petra 'ri, aerouantez? Goût a rez, koulz ha me, m'out o vont da vervel hep dale. Ha c'hoant 'peus e varvfe da vugel ganit? Ro din ur chañs da nijal un deiz bennak. N'eo ket etre da zaouarn e tesko bezañ un aerouant. Ne'm eus ket gellet mirout ouzhit a anavezout ac'hanon. Me ha ma eñvorennoù. Met mirout a rin ouzhit kemer ma bugel. Sebezet e voe Aka gant ar sell madelezhus a daolas Saki d'an aerouantez fuloret. Gant ur vouezh dous e lavaras: Lennet 'm eus sklaer ez soñjoù Malvira, mamm roue kriz an erevent. Lennet 'm eus 'vel en ul levr trist e voas skuizh gant ar brezel difin-mañ. Ro dimp da vuhez ha da vab. Gant e skoazell e vo tu matrec'h da adlakaat ar peoc'h etrezomp, tud hag erevent. Serriñ he daoulagad a reas an aerouantez. Goude ur pennadig e tassonas he mouezh e spered Saki. Te eo, deskardez an hudour kozh. Komzet en deus Kilmano diwar da benn. Lavaret 'neus ne oas ket dañjerus, ne oas ket galloudus. Profit eus an diouer a evezh-mañ evit tec'hout gant ar vi. Fichañs 'm eus ennout ha spi 'm eus ne fazian ket. Kit kuit bremañ. Lezit-me da vont kuit er bed all em unan. Saki a dostas d'an aerouantez ha kemer a reas ar vi du etre he divrec'h. Deomp kuit, a lavaras d'an daou all. Chom a rejont a-za a-raok ar c'hamp. Petra 'mout e soñj da ober gant ar vi-se, Saki? a c'houlennas Aka. E soñj da zesevel un aerouant 'mout ? Digarez da lavaret 'vel-se, met troet out da sod. Anzav a ran emaon a-du gant an is-pennbeulke-mañ, Saki, a eilgerias Neuz. Perak 'peus c'hoant da virout ar vi ? Anat eo koulskoude. An aerouant bihan-mañ a vo hor mignon. Hag un elfenn bouezus er brezel dre m'hor difenno. Den ne oar avat penaos eo kroget ar brezel-mañ, met eñ a c'hello cheñch ali an erevent diwar hor penn. Gant un tammig chañs e c'hello bezañ al liamm hon eus himp etre an dud hag an erevent, ket ? Sellet an eil ouzh egile a reas Neuz hag Aka. Evit lâret gwir, n'on ket kendrec'het. Ha te, Neuz ? Penaos lavaret ? Goût a rez ar pezh emaout oc'h ober, sur 'oar, met bezomp onest. Penaos 'mout e soñj sevel un aerouant ? N'ouzon ket, met gwelet 'vo. Da'm soñj e teskin din tufañ-tan ha nijal dre lavarennoù hud. Tufañ-tan ? a adlavaras Aka nec'het un tamm. Ret eo se ? N'eus ket amzer da dermal. Pe e sikourit ac'hanon, pe e tistroit d'ar c'hamp o lavaret ez on marv en ur glask lac'hañ an aerouant. Sellet a reas ar plac'h yaouank ouzh he daou vignon. Ne seblantent ket goût petra ober. A-benn ar fin e komzas Aka. Dont a ran ganit. Seblantout a rae kaout aon, met un tres asur a oa war e zremm. Sellet a reas Saki ouzh Neuz. Distreiñ a rin-me d'ar c'hamp. Kit war-du an norzh, sioul e voc'h er menezioù. Dont a rin d'ho kwelet ur wech an amzer. Un neuz dipitet 'oa gant Saki. Ne c'hellan ket ur mod all, Saki, a lavaras Neuz. Dav eo din sikour ma zad en e emgann. Chañs vat deoc'h. Pa oa o sellet ouzh loupard gwenn Neuz o pellaat e krogas un daer da redek war jod Saki. Dousik e teuas Aka da gemer anezhi etre e zivrec'h. N'eo nemet ur penn-droch forzh penaos, emezañ, ar pezh a lak anezhi da leñvañ muioc'h c'hoazh. Nul out gant ar merc'hed te. Emañ gant ur mousc'hoarzh bihan a-raok lakaat he fenn war bruched he mignon. Etre e zivrec'h e chomas 'pad pell, a-raok kaout soñj eus ar vi. Met da belec'h e c'hellimp mont gant se ? Penaos e raimp ? Petra zo peg ennon ? Ken aes e seblante pep tra, a krogas-hi. Na ra ket biloù. Kavet 'vo un tu. En ur vro venechek giz houmañ ez eus mougevioù a-dra-sur. Trawalc'h eo kaout un c'houllo hag un neizhig a rin anezhi. Ha war ar c'homzoù-se en em lakjont en hent gant ar mell vi teñval. N'o doe ket da glask pell kent kavout ul lec'h a vefe mat-tre dezho da vevañ 'pad ur mare. Goût a rez pegeit amzer e laka un aerouant a-raok mont kuit eus e vi ? a c'houlennas Aka. 'Zon ket, deklañ ? Ur mell pikol mousc'hoarzh a voe ganti o welet penn ar paotr e c'henoù digor warnañ. P'hon eus studiet an erevent ez eus bet lavaret deomp e oa daou viz tre ar mare ma veze dovet ar vi hag ar mare ma teue an aerouantig er-maez. Ah ! Ha pegeit zo emañ bet dovet hemañ ? Penaos 'peus c'hoant e ouifen se ? N'on ket geriadur meur an erevent, gev ? Da c'hoarzhiñ e tirollas an daou ha kregiñ da sevel ul lojeiz da zegemer anezho e-pad un nebeud sizhunvezhioù a rejont. Ur voger goad a savjont da gentañ a-benn gwareziñ anezho diouzh an ahel hag al loened e-kerzh an noz. Holl mont-tre ar vougev a oa goloet gant ar voger hag un nor o doa savet er c'hreiz evit gellout mont ha dont hep dilec'hiañ pep tra. Ha penaos oc'h evit ar vi ? a c'houlennas Aka. Ret e vefe chomfe tomm, ket ? Ya, gwir eo, a respontas an hudourez. Ret e vefe kaout krec'hin loened ha lakaat ar vi dindan gant un tantad en e gichen. Mat eo, komprenet 'm eus. Gra war-dro an tan da chaseal mont vont. Daou vern koad a oa bet savet gant Saki pa zistroas Aka gant un hoc'h-gouez war e zivskoaz. Un tantad a vefe a bep tu d'ar vi. A-boan lezet an hoc'h war leur ar vougev gant Aka ma voe kaset da gerc'hat koad. Arabat e vo d'an tan d'en em lac'hañ, eme Saki gant ur mousc'hoarzh. Evel-just. A-benn fin e voe prest pep tra. Ar vi etre al lêr, tan tro-dro dezhañ, un tamm kig rostet da bep hini, ur bern koad brav en ur c'horn eus ar vougev. He! Hag evit kousket, eme Saki etre daou vegad saourus. Euh, n'ouzon ket, n'eus nemet ur palenn, a respontas Aka laouen. Ma, n'eo ket strik, e-kichen an tan e c'helli kousket, neketa? Ha ganin ez aio ar palenn, a lavaras Saki ken laouen all. Ya, eme ar paotr dipitet. Ur mousc'hoarzh c'hwek a voe gant Saki hag ur pok trouzus a lezas war jod ar paotr yaouank, a-raok mont kuit buan a-benn chom hep diskouez e voa o ruzad. Sioul e voent e-pad ur sizhunvezh. Met e-kerzh an eizhvet nozvezh e klevjont an nor o tigeriñ ha trouz skilfoù war ar maen. Ul loen a oa o tostaat ha ne oa ket un bin. Dre ma oant o-daou a-dra an tantad n'hellent ket gwelet mat ar pezh a oa deuet-tre. Hag gant ar moged a yae kuit dre ar jiminal naturel e diaraok ar vougev e veze kuzhet, forzh penaos. E gleze a voe kemeret gant Aka, ha tro an tantad div a grogas da ober. A-daol-trumm en em gavas dirak ur javed, ennañ dent bras ha lemm hag ur re zaoulagad gwer lufrus a-us dezho. Sioul, Sila, eme neuz, int eo. Sioulik e tremene an devezhioù er vougev. Ur wech an amzer e teue neuz da welet anezho, da zegas boued ha keleier dezho. War washaat ez ae ar brezel. A-benn nebeut e vefe ret dilezel starn-bras ha tostaat c'hoazh d'ar gêr-benn. Niverusoc'h-niverusañ ha kreñvoc'h-kreñvañ e seblante an erevent dont da vezañ, e-keit ma wanae an difennerien tamm-ha-tamm. Diskouez din n'on ket faziet, Saki. Goude pemp sizhunvezh eo e c'hoarvezas ar pezh e voent holl o c'hortoz. Kregiñ a reas ar vi da fiñval. Ken dousik e voe ma ne voe ket merzet e penn-kentañ. Met goude ur mare ne oa ket fiñvoùigoù a oa gant ar vi, met gwir krennadennoù. Bez' e oa an aerouant o vont da zont er bed. Diwall pizh a rae Saki, rak c'hoant he devoa da vezañ ar boud kentañ bet gwelet gant an aerouant. Lavaret e veze e soñje d'al loened bihan e oa o mamm an hini kentañ a welfent. Ne oa ket sur Saki eus kement-mañ, met n'he doa c'hoant da gemer riskl ebet. Ha petra zebr un aerouant bihan ? a c'houlennas Aka a-daol-trumm. Euh, n'ouzon ket. N'ouzon ket ha dent a vo din diouzhtu. O soñjal e kement-se e voa ar plac'h yaouank pa voe klevet krak. O terriñ e glorenn e oa al loen. Buan e teuas Saki da ober war e dro, o sikour 'neñ da vont kuit eus e vi. A-benn fin e teuas an aerouant 'maez. Glas e oa-eñ, glas-sklaer gant takadoù glas teñvaloc'h. En he divrec'h e kemeras Saki al loenig. N'he doa ket aon, re voutik e oa e velloù daoulagad gwer. Tostaat a reas Akanan, gant selloù nec'het. Sur out eus ar pezh m'o doc'hoc'h, Saki ? E zorn a dostas d'ar glazard tamm-ha-tamm a-benn e flourañ. Yak ! Ah ! Dent en deus ! Pa welas neuz dorn Aka ha pa voe kontet dezhañ ar pezh a oa c'hoarvezet e tirollas da c'hoarzhin diouzhtu. Sarnar a vo graet anezhañ. Kement ha dantek e talvez e yezh ma fobl. Ur mousc'hoarzh bras a voe gant Saki ha selloù du-pod gant Aka. Hum, a lavaras hemañ feuket. Vel-se eo e krogas an traoù etre an aerouant hag an tri mignon. A-boan deuet maez eus e vi e voe debret un hanter hoc'h-gouez gant an aerouantig. Ha ka re vo mont da chaseal, goût 'ran. Tamm-ha-tamm e kreske hag e kreñvae Sarnar. Dont a rae Saki 'benn da gomz gantañ dre o spered. E-giz-se eo e ouie-hi p'en doa naon pe c'hoant un dra bennak. Dre an hudouriezh eo ivez e c'helle-hi deskiñ traoù dezhañ. Klevet he doa e oa kreñv galloujoù hud an erevent, met sabatuet e voe o welet pegen buan e komprenas an aerouant penaos dont da gomz ganti. Ha souezhetoc'h c'hoazh e voe o welet 'neñ o c'houlenn deskiñ traoù all. Un aerouant na duf ket tan n'eo ket un aerouant, a soñjas ar plac'h yaouank un deiz. Ha hi da stagañ gant al labour deskiñ da Sarnar penaos tufañ e dan. Ken buan hag ar gomz dre hudouriezh e teuas dezhañ, rak graet eo bet an erevent boudoù hud evit tufañ tan. Goude ur sizhunvezh e oa devet an hanter eus blev Aka. Hum, Saki, sur out ne ra ket a-ratozh, hein? a c'houlennas hemañ un deiz. Eh, plijout a rez din war a seblant, te 'oar. Gant ur pokig war e jod e voe lakaet da devel buan, hag e tistroas d'e labour ken buan all. Tremen a rae ar sizhunvezhioù o teskiñ nijal da Sarnar e oa Saki abaoe ar mare. Evidoc'h kement-mañ he devoa aet ur vaketenn aerouant gant eskell a fiñve. Hag e implije-eñ evit kelenn mont en-dro an nij da Sarnar. Koulskoude e oa re deorikel he c'helenn. Brav e oa deskiñ d'un aerouant penaos e fiñvfe kigennoù an eskell. Ne lavare ket dezhañ penaos kuitaat an douar, penaos plavañ. Mat, Sarnar, eme Saki, aet skuizh o welet he aerouant o hejañ e eskell en aner. Da'm soñj n'eus ket nerzh war en da eskell. Ma redfes a-hed an dorgenn-mañ ha mar lammfes eus ar penn uhelañ e teufes ma trec'h a-benn da blavañ. Ma trec'h, emezout? Ha fichañs em befe da gaout en ur vartezeadenn? He! Da zibab 'peus forzh penaos. Klaskomp, gwelloc'h e vo bepred eget chom peg ouzh al leur. Ya. Pignat a rejont betek un dorgenn nepell. Am vo mat, ne vi ket re uhel mar kouezhez. Da welet a rin eus am. Daoulagad gwer Sarnar a baras un eilenn war an hudourez. Ne peus ket droed d'ober goap ouzhin. N'on ket ampart-tre war ar redek. Ne lavarin tra, a respontas Saki en ur vousc'hoarzhiñ. Sellet a reas ouzh he babig o redek en ur mod digempouez betek krec'h an dorgenn. Ha lammat en ur zispakañ e eskell bras. Plavañ a reas ur pennadig. A-raok kregiñ hejañ e eskell 'vel m'he doa Saki desket dezhañ. Nijal a rae. Setu, dont 'rez 'benn, gourc'hemennoù Sarnar. Eh, penaos 'vez graet 'vit pradañ? Lakaat da bavioù a-dreñv, war al leur da gentañ, ha klask kempouezañ da bouez en a-dreñv. Un tamm c'hwitet e voe taol-esae pradañ Sarnar. Met adkregiñ a rejont ar boelladenn bemdez, ha dont a reas 'benn da nijal mat, fier ha meurdezus, en oabl glas e rouantelezh. Un deiz ez erruas neuz un tres skuizh ha trist war e zremm. Saki, Aka, dav eo deoc'h mont kuit eus Am. Kuitaat a reomp starn-bras, kollet eo ar gêr. Daou vloaz zo emaoc'h aze dija. Gouest eo Sarnar da vont d'ho heul, ket? Mont a reomp war-du Arcos. Mar termit re en em adkavoc'h a-dreñv hent an erevent ha ne vo mod ebet deomp d'ho sikour. Sellet an eil ouzh egile a reas an daou vignon. Goude ur pennad e lavaras Saki gant ur vouezh asur. Poent eo. Aka, kerzh da brientiñ ar c'hezeg, mar plij. Mont a ran da gerc'hat Sarnar. Kavout a reas an aerouant yaouank o tomm e heuliañ war an dorgenn. Sarnar? Al loen a droas e benn daveti. Mont a reomp kuit, Sarnar. Prest out da zont? Ur sell don a daolas dezhañ. E foñs daoulagad gwer an aerouant e welas Saki ur fulenn anken. Trivliadoù kar da re an dud a voa gant an erevent. Da belec'h 'maomp 'vont ? a c'houlennas Sarnar o nijal dousik a-dreñv Saki. D'ar su, war-du Arkos, kêr-benn ma breudeur. Sellet a reas Sarnar outi en ur mod iskis, met ne lavaras netra. Ne ouie ket c'hoazh e vefe gwelet ennañ brasañ enebour an dud er gêr-benn. Ne ouie ket re vat Saki penaos lavaret dezhañ e oa holl e familh ha kenseurted brasañ dañjer ha gwallhunvre he fobl. Penaos displegañ dezhañ perak he doa divizet desevel anezhañ pell diouzh e re? Penaos displegañ dezhañ ar c'horfoù kroc'hen ler marv a vefe kejet outo war an hent? Sarnar, dav eo din lavaret traoù zo dit. Kontañ a reas dezhañ ar brezel difin, ar marv. Kontañ a reas eus abegoù ar brezel-se a oa disoñjet bremañ hag eus ar spi a lakae ennañ evit cheñch an traoù. Met ha pa vefen un aerouant, ne vin ket selaouet, ne anavezont ket ac'hanon. N'ouzon ket komz o yezh zoken. Trubuilhet-tre e seblante Sarnar gant ar pezh he devoa lavaret Saki dezhañ. A-viskoazh he doa diwallet na glevfe ket neuz o komz eus an talbenn, na glevfe netra a c'hallfe spontañ anezhañ, lakaat disfi ennañ e-keñver an dud. Dav eo dit kompren e klaskomp adlakaat ar peoc'h tre hor pobloù. Re a wad a zo bet skuilhet dija, ha war bep tu ez eo aet skuizh an holl gant ar brezel-mañ, estreget un nebeud matrec'h. Soñjal a reas an hudourez e mamm Sarnar, Malvira, hag en holl dristidigezh he c'halon. Peseurt glac'har kreñfoc'h a c'helle ur vamm gouzañv ma n'eo ket gwelet he bugale o vervel evit abegoù disoñjet? Ha soñjal a reas ivez e Kilmano, an aerouant du, roue an erevent matrec'h, breur Sarnar. Ha gouest e vefe da gontañ he c'hejadenn gant e vamm d'an aerouant yaouank? Sarnar a blave 'vel ur spes a-us dezho. Divent e oa dija, daoust dezhañ bezañ yaouank. Trouz a veze klevet er pellder, ar soudarded o kuitaat ar c'hamp sur 'walc'h. Saki! a huchas Sarnar en he spered. Sevel a reas he daoulagad ha gwelet a reas un aerouant all o tostaat. Diskenn war an douar, Sarnar! Ar mell aerouant glas teñval a bradas e-kichen Saki. Neuz en doa dija e wareg etre e zaouarn hag aka e gleze. Na rit netra, c'hwi ho taou, a lavaras an hudourez en ur ziskenn diwar he marc'h. Sarnar, posupl 'vefe din dont war da gein ? Soñjal a reas an aerouant ur pennadig, met respont a reas buan war o reiñ e asant. O pignat war e eskell e verzas e gwirionez pegen bras ha kreñv e oa deuet da vezañ. Krouiñ a reas Saki un dibr stummet evit un aerouant. Kuit din da gouezhañ, a zisplegas-hi. Hep termal e nijas Sarnar kuit. Dre chañs en em zalc'he mat an hudourez, rak spontusoc'h e oa ar fiñv eget ur c'hren-douar. avel a droidelle en he blev ha ret e voe dezhi serriñ he daoulagad kuit da bakañ poultrenn. Ha nijal a rae ken buan, ken mat! Mar ne vije ket bet ken grevus ar mare he dije mousc'hoarzhet dre ar santad a frankiz a oa enni. Tost e oa an aerouant. Ne oa ket an hini du, Kilmano. Un griz, Binoir, a zeue daveto. A-bell zoken e wele Saki un neuz sebezet, treset don en e vaskl lêr. Sevel a reas an dorn e sin ar beoc'h hag e c'houlennas digant Sarnar chom a-za. Un nebeud flammoù a zeuas maez eus genoù an euzhvil. War-nij e chomas an daou aerouant, tal ouzh tal. Un aerouant suj? a c'hrozmolas ur vouezh. Aerouant, a krogas Saki. Aerouant? a krogas Saki, ankeniet un tamm. Deut on da gomz ganeoc'h. Trawalc'h a gasoni zo bet etrezomp. Tu zo da gaout peoc'h? Sellit ouzhomp, un aerouant eo Sarnar hag un den on-me. Koulskoude en em glevont mat-tre. Goût a reomp piv out, hudourez. Ganit-te eo bet laeret vi Malvira. Soñjal a rae deomp e oa evit e zistruj, met gwashoc'h c'hoazh eo ar pezh 'peus graet. Saki, ha gwir eo? a lavaras Sarnar trubuilhet. Sarnar, displeg a rin dit diwezhatoc'h. Erwan, klaskit kavout peoc'h ennoc'h hoc'h-unan. N'em eus ket laeret ar vi, roet eo bet din gant Malvira. He devoa skuizh hiziv gant ar brezel-mañ. Selaouit ac'hanon. Peoc'h, hudourez. Vi piv en em gemerez, vi komz uhel ouzh mistri an oabl hag an tan. Amzer da varv eo bremañ ha rentañ e frankiz d'hor breur a rin. Tufatan a reas an aerouant griz. Sevel he bazh a reas Saki ha kas ul luc'hedenn skorn da enebiñ ouzh ar flammoù. Ur glogorenn wareziñ a savas tro-dro dezhi ha da Sarnar. An aerouant yaouank a grogas da dufañ tan. N'eo ket Saki, ma mestrez, n'on suj da zen. Mar d'eo ar pezh a gredit, tañvait kentoc'h kement-mañ. Flammennoù gwenn hag int tomm-spontus a dizhas an aerouant griz. Ur bir a dreuzas e askell. Neuz a oa krog da dennañ. Nann, n'eus, na den ket, a huchas Saki. Arabat eo bezañ enebour, arabat eo tagañ. Dav deomp en em zifenn hepken evit diskouez hon eus c'hoant ar peoc'h. Saki a lakaas ar bir da vont da get eus askell an aerouant. Digarezit-eñ. Marv, den gwan. An aerouant a dufas tan davet Saki ha Sarnar. Krennañ a reas ar voger wareziñ hud. Sarnar a dufas tan d'e dro. Devet avat e oa askell gleiz an aerouant griz, ha c'hwezh euzhus e oa en nec'h. Kouezhañ a reas war an douar en ur skrijal. Gourvet war e gein e oa, divuhez. Mar deus erevent am ez eus riskloù e vefe lod ivez a-us Tarn-Brad. a lavaras neuz kerkent ha ma voe pradet Sarnar. Mont a ran, adkavit ac'hanon du-hont. Sarnar, a-du 'maout? Ya. Santout a rae Saki aon e spered an aerouant. Korf divuhez e genseurt, devet war al leur, a seblante sachañ e selloù. Deomp bremañ, Sarnar, a lavaras Saki gant ur vouezh dous. Buan-tre ez ae Sarnar, deut da vezañ ur mailh war an nij. E nebeutoc'h get un eurvezh e vije gwelet dija moged du dismantroù ar gêr e penn all an draoñienn. Ha nebeudig goude e vent erruet. Dav aerouant ru ha du-fetan war an armeoù diwarez dre ma voint prest da vont kuit ha renket o holl zraoù ganto. Ur mare a dremenas a-raok ma verzfent bezañs Sarnar ha Saki. Nijal a rae hemm uheloc'h ganto, dallet un tamm gant ar moged a glaske Saki aveliñ dre un dro-hud. Petra 'vo graet bremañ, Saki? Tagañ a reomp ? a c'houlennas Sarnar ankeniet. Nann, klaskomp sachañ o evezh evit ma ne dagfent ket ken an dud a zo dindan. Diskenn a reas Sarnar daveto ha tremen a reas dirazo. An daou aerouant a heulias anezho. Ar vi ! Bugel ar vi zo bev ! a huchas un en holl sperejoù. Hudourez daonet ! Saki, petra 'vo graet ? a c'houlennas Sarnar. Kendalc'h 'vel ma rez, emaomp 'vont da glask komz ganto. Sarnar, primoc'h get biskoazh, sikouret gant e yaouankiz hag e nerzh e-keñver an daou all, a save uheloc'h-uhelañ en oabl. An erevent all a dufe tan davetañ, met gant ampartiz en em vire outo. Saki, daoust dezhi bezañ bet dikalonekaet gant he c'hejadenn gentañ, a grogas da gomz gant an daou aerouant, oc'h ober he seizh gwellañ memes tra evit chom stag-mat ouzh Sarnar. Erevent, mistri an oabl, selaouit ac'hanon mar plij. Peur on deut da c'houlenn. Peseurt peoc'h a c'hallfemp reiñ d'ur vuntrerez erevent, d'ul laerez vioù ? Peur ar marv eo an hini nemetañ a zellezez. Met perak brezeliñ c'hoazh ? Disoñjet eo bet ganeomp tud hag elfed abegoù ar brezel-mañ. C'hoant hon eus da baouez gantañ. Distroit en ho touaroù-tan ha laoskit ac'hanomp en hor domanioù. Re ziwezhat. Kollet eo ar brezel-mañ ganeoc'h, forzh penaos. Ha te, o lazhañ hor rouanez-vamm hag o laerezh ur vi, ne peus graet nemet brasaat hor c'hasoni. Me n'em eus ket lâret Malvira. Faziañ a rit. Aotret he deus ac'hanon da gemer ar vi ha goulennet ma vefe laosket da vervel hec'h-unan. Gaouierez. Merkoù troioù-hud hon eus kaet enni ha gloazet eo bet gant biroù ha klezeoù. Goustadikaat a rae Sarnar, disfi o sevel ennañ. Kregiñ a reas da ziskenn war-du dismantroù Starnbrad. Diwall, Sarnar, betek re e tostez dezho. Ne respontas netra an aerouant ha kenderc'hel a reas da ziskenn. Santout a rae Saki e spered he mignon e klaske goût muioc'h-mui piv a lavare ar wirionez. Perak n'he doa Saki lavaret netra a-raok hiziv ? Perak bezañ bet kuzhet e orin ? Goût a rae evel-just e oa un aerouant met soñjal a rae dezhañ e oa bet kaeet gant Saki un dra bennak a seurt-se. N'em eus ket lâret da vamm, Sarnar, prometiñ a ran dit. Desavet 'm eus ac'hanout gant karantez. Desket 'm eus dit bezañ ur gwir aerouant. Ha graet 'mefe se ma 'm befe bet c'hoant da ober ac'hanout ul loen don dizañjer ? C'hoant 'm boa, spi 'm boa e selaoufent ac'hanon o welet e oan mignonez gant un aerouant. N'ouzon ket petra 'peus bet c'hoant da ober ganin, Saki. Ma trec'h e kontez geier. Penaos e ouifen ? Piv 'm eus da grediñ etre ma breudeur ha ma lez-vamm ? Pradañ a reas Sarnar. Diskenn bremañ. Met tevel ha sentiñ a reas Saki. Lakaat a reas an dibr da vont da get. Sarnar a nijas kuit en-dro, dieubet. Nijal a reas davet an daou aerouant. Saki a welas Neuz hag Aka o tont d'ar red daveti. Petra c'hoarvez, Saki ? Perak ez a Sarnar kuit ? a c'houlennas Neuz. Muioc'h a fichañs en deus enno get ennon. Lakaat a reas an elf e zorn war skoaz e vignonez. Fromet e oa Saki. Sellet a rae ouzh Sarnar o plavañ gant an daou all, oc'h en em c'houlenn petra a c'hellent lavaret dezhañ. A-greiz-holl e tiskennas daveto un eus an daou aerouant. Neuz a grogas da sachañ war e wareg met mirout a reas c'hoazh Saki outañ d'en ober. En eskemm da se e tufas an aerouant tan. Pakout a reas neuz dargreiz Saki ha lammat er goudor. Ur wech bezañ bet laosket Saki e tennas 'benn fin ar bir a oa prest abaoe ur mare. Aka a dennas e gleze, prest da skeiñ war an aerouant pa ziskennfe en-dro 'vit tufañ tan warno. Soudarded a groge da erruout o gwaregoù etre o daouarn. O tistreiñ e oa an aerouant. Neuz a denne bir war bir, o klask tizhout daoulagad al loen. Flammoù ruz a voe tufet davetañ, met ur wech c'hoazh e lammas er goudor. Aka a daolas e gleze hag a doullas pa oa a-dreñv an euzhvil. Skrijas a reas al loen. An eil aerouant a grogas da dostaat, met harzet e voe gant Sarnar. C'hoant 'm eus da c'hoût piv a lavar ar wirionez. Chom a reas an aerouant a-za. An eil, an hini gloazet, ne baoueze ket da dagañ, 'vat. Santout a rae matrec'h eur e varv o tostaat. Saki a chome er goudor, o leñvañ dousik. N'eo ket evel-se e oa sañset an traoù c'hoarvezout, a lavare gant ur vouezh vunut. E-keit-se e kendalc'he an emgann. Pa welas Saki penaos e troe an traoù e welas ar mell aerouant o nijal davet neuz. Ne rae van eus ar biroù ha ne dufe ket tan ken. Re ziwezhat e komprenas neuz ne dufe ket tan evit mirout outañ da derc'hout. Pa glaskas lammat kuit e santas skilfoù lemm an euzhvil o treuziñ e gorf. Nann! a skrijas Saki. Redek a reas betek an elf, a oa o vezañ astennet gant Aka. Neuz! Neuz! Lâr un dra bennak! Mont a ra? a c'houlenne ar marc'heg. Damzigeriñ a reas an elf e zaoulagad griz. Gwelet a rae pennoù Saki hag Aka stouet a-us dezhañ. Mousc'hoarzhiñ a reas. Ar fin eo. Plijus eo bet kejañ ouzhoc'h. Gra mat war-dro Saki Aka. Te an hini eo a chomo ganti a-benn fin. Ne lâr ket sotonioù neuz. N'emaout ket o vont da vervel. Te c'hall ober un dra bennak 'vitañ, n'eo ket 'ta ? Saki. An hudourez a bare he selloù war ar gwad a zivere eus goulioù neuz. Santout a rae ne oa ket goulioù 'vel ar re all. Pistri zo war e skilfoù. Neuz. Petra eo dav din ober ? N'eo ket me an hudour, Saki. Re ziwezhat eo, forzh penaos. Na pe ket kuñv. War wanaat ez ae mouezh an elf. Sevel a reas e zorn evit serriñ daeloù Saki. Flourañ a reas he jod dous bepred o vousc'hoarzhiñ. Diskenn a reas e vrec'h a-hed e gorf. Diwall mat anezhi Aka. Kenavo, Saki. Serriñ a reas an elf e zaoulagad. Da viken. Neuz! Neuz! a c'halve Aka, direspont. Mantret e savas Saki he fenn. A-dreuz he daeloù e welas an aerouant muntrer. Sevel a reas ha kerzhet a reas davetañ. Al loen a grogas da dufañ tan, met dre un taol-bazh ez eas ar flammoù da get. Pa sellas Saki ouzh an aerouant e oa teñvalijenn ha kounnar en he daoulagad. Sevel a reas he bazh davetañ hag en ur ziskuliañ frazennoù hud tennañ a reas warnañ un heuliad poanioù hud. Gouloù an troioù hud a sklêrijenne an dismantroù. Marv, muntrer. Gant un taol brec'h davetañ e lakaas Saki he holl energiezh dro-hud diwezhañ. Tizhet e voe an euzhvil a gouezhas war an douar. Daoulinañ a reas Saki e-tal dezhañ. Dialet out neuze, gortoz ac'hanon en Anaon. Neu'n, 'vel-se e klaskez lakaat peoc'h 'tre hor pobloù, a c'hrozmolas mouezh Sarnar. Sarnar ? a c'halvas Saki oc'h adsevel en ur sec'hiñ he daoulagad. An erevent, a lâre ar wirionez. 'Maout o paouez prouiñ din out gouest da lazhañ un aerouant. Lazhet 'peus ma mamm, Saki. Gwanet gant hec'h emgann diwezhañ e respontas Saki a vouezh ijel e spered an aerouant. Nann, n'eo ket gwir, Sarnar, ne selaou ket anezho, faziañ a reont. N'ouzon ket perak e klaskont kendrec'hiñ ac'hanout met serr da veg. N'ouzon ket perak ne peus ket lazhet ac'hanon, met graet 'pefe gwelloc'h an ober. N'out netra evidon, netra muioc'h 'get un hudourez enebourez da'm fobl. Met gwelet a rez mat e klaskan lakaat peoc'h tre hor pobloù. Gwelet a ran e peus lazhet un eus ma re en abeg da'z karantez evit an elf. Ne rez netra evit ar peoc'h. Kentañ gwech ma kejimp, Saki, e vimp enebourien, sur 'walc'h. Ur sell kriz a daolas Sarnar ouzh Saki. Tres trist a oa ganti. Sarnar ! Kompren a ri ma trec'h. Nijal a reas an aerouant glas kuit davet an aerouant all. Stardañ a reas Saki he bazh hud ha stouiñ a reas he fenn. Daeroù tomm a ruilhas war he divjod. Neuze a brem-te, Sarnar. Aka a adkavas e vignonez daoulinet, daoulagad serr, el lec'h m'en doa kuitaet Sarnar anezhi. Devet e oa ul lodenn eus he dilhad ha gwad a zivere war he divskoaz noazh. Pa glevas un den o tostaat e troas he fenn. Aka ? a lavaras raouliet he mouezh. Ya, me eo. Echu eo Aka, n'eus spi ebet ken da gaout. Na lâr ket se, Saki. N'eo ket kollet pep tra. Forzh penaos, sevel a reas Saki ha sellet ouzh Aka. Ur fazi 'm eus graet o klask lakaat fin d'an traoù 'vel-se. Bremañ e krog ar brezel da vat evidon. Petra 'peus c'hoant da lâret ? a c'houlennas egile souezhet. Mont 'vont da implij an hudouriezh kuzh ha distruj an holl erevent. Hañ ? Goude tagadenn an erevent en em adkavas an armeoù war hent ar gêr-benn. Selvar, tad Neuz, a roe urzh da vont war-du Arcos a-strollajoù ha kuzhat pa vije gwelet un aerouant. N'eo ket kalonek-tre, a gendalc'has, met dav eo d'ar muiañ posubl a dud tizhout Arcos. Enno e vo an emgann diwezhañ, an hini hirañ ivez sur 'walc'h. Piv 'oar pegeit amzer e vo roet deomp derc'hel, a-drugarez d'ar riboulioù a gas d'an diavez hag a servijo d'hor boueta. Chañs vat deoc'h neuze. En em adkavout a raimp en Arcos. Didrouz e krogas strollajoù soudarded da guitaat an draoñienn. Saki, hi, a gerzhe war-du hent ar c'hornôg. Haka a redas war he lerc'h gant daou varc'h. Da belec'h ez eomp-ni ? Ar gwir 'peus da vont kuit, Aka. Ne po netra da ober du-hont, forzh penaos. Pelec'h ? E kalon gwadek an elfed, war domani ar sorserien klezeoù diwezhañ. Ha, hag e petra 'mout e soñj da ober du-hont ? Diskiñ implij an hudouriezh kuzh. C'hoant 'peus da c'hoût petra eo? Gant plijadur. Gwechall e oa an darn vrasañ eus an hudourien gouest da implij an hudouriezh kuzh. Ne oa ket kuzh d'ar mare, evit lâret gwir. Evit implij kement-mañ eo dav kaout daou gleze berr-war ha sorset. Servijout a reont da deurel barroù galloudusoc'h get ar re a ran evit ar poent. Savet e vezont dre ur fiñvoù resis gant ar c'hlezeoù dre lakaat gwad war un pe egile. Poan en doa Aka oc'h ijinañ Saki o tidroc'hañ e enebourien gant klezeoù hud war ar marc'had. Ha da petra resis e servijo deomp a-enep an erevent? Ma mestr en devoa lâret din ez eus ur barr a servij da zistruj holl warezioù hud boudoù bev galloudus. Un aerouant da skouer. Ur wech graet kement-mañ e tlefe bet kalz aesoc'h evit hor soudarded kas an erevent d'ar marv. Ha perak n'eo ket bet implijet kement-se gant den ebet betek-hen padal 'voa kalz tud a ouie en ober gwechall. Ma n'eus ket kalz tud oc'h se ken eo peogwir ez a ar galloujoù hud war wanaat a-dreuz an amzer. A-benn un nebeud kantvejoù e vo barrek an hudourien da lakaat glav da ober ha netra ken. Koulskoude e soñj din ez eus kalzik a dud o deus soñjet en hudouriezh kuzh evit cheñch penn d'ar brezel. Ar pezh a zispleg perak ez eus bet ken nebeut a hudourien war an talbenn. Perak? Marv int pa vant o pa voint marv int pa voint o klask diskiñ an hudouriezh kuzh. Ah! Ne felle ket re da Aka gwelet Saki o vervel en ur zeskiñ n'ouzer ket peseurt tro hud, met ne c'helle ket mirout outi d'en ober. Heuliañ a rafe anezhi, forzh pelec'h ez afe. War-lerc'h 13 deiz marc'hegezh ez erruas an daou vignon e bordoù Koadeg-Veur an Elfed. Mut e oa chomet Saki dibaoe he displegadennoù diwar-benn an hudouriezh kuzh. Ar c'hoajoù-meur a save dirazo liv aour war o delioù. Morse ne gouezhe delioù gouez koadeg an noz. E-pad ar goañv e troent da aour ha kouevr o zilañ ar gouloù er bravañ doare. Divent e oa ar c'hefioù griz uhel 'vel pileroù ur volz aour. Goude an hanter-deiz e van erruet en ul lodenn disheñvel eus ar goadeg. Am e voa glas-noz ha mouk an delioù. Feunteunioù arc'hantaet leun a zour sklaer ha treuzwelus a oa am hag ahont. A-greiz-holl e teuas war wel ur wareg mein uhel, sinoù iskis skrivet war he zalbenn. Un elf kozh a zeuas war wel eus tu all ar wareg. Donemat, Saki. Dont a rit ivez da glask mestroniañ ar c'hlezeoù hud? Laoskit ho marc'h ha deuit. C'hwi, paotr yaouank, gortozit am. Dont a rin d'ho kerc'hat pa vo ar mare. Asantiñ a reas Aka. Saki a ziskennas eus he marc'h ha mont a reas da heul an elf. Kerzhet a rejont e-pad ur pennadig, betek erruout dirak un daol e mein daou gleze lakaet warni. Goût a rit ar pezh ho peus da ober, kemerit anezho. Gwelet 'vo ha gouestoc'h d'o implij. Goullo he daoulagad hag he c'halon eus roud an aon ne sante Saki nemet glac'har enni. Glac'haret e oa pa ne gave sioulder nemet dre lakaat he holl nerzh er c'hlezeoù. Lonkit ma nerzh, lonkit ma buhez, klezeoù milliget, ha roit din an tu da zialañ neuz, da adkaout Sarnar, da adlakaat ar peoc'h dre ar marv. A soñjas-hi. En em serriñ a reas he bizied war pommelloù ar c'hlezeoù. Ne ouzon ket pelec'h 'maon. Gwenn eo pep tra en-dro din, traoù arc'hantaet lufrus ha luc'h er gouloù kriz. Astennet on, war ur gwele ma trec'h, tud em c'hichen o komz. Perak emaon amañ? Petra zo c'hoarvezet dija? Pe klañv e vefen ma trec'h? Aon 'm eus un tammig. Ma trec'h on louzaouet 'vit pareañ. Daou zez hag 50. N'ouzon ket perak eo ken sklaer em spered. Klevet 'm eus Aka o lavaret se. Pell zo on semplet neuze. Daou zez hag 50. Abaoe, abaoe ez out marv. Ha n'ez a netra mat. Netra. Netra 'vel a-raok. 'Vel da viken. Te 'voa kement 'vidon. Marv out. Da garout a raen kreñfoc'h 'get pep tra er bed brein-mañ. Met marvet out memes tra. 'Vit netra. Lac'het gant un aerouant e fulor. Un aerouant zo bet lac'het da c'houde. Lac'het ganin. Me a oa o klask lakaat peoc'h tre hor pobloù. Spi 'm eus out eürus bremañ. Ha te, Sarnar, edout kuit ivez. Kredet 'peus ar re a gante geier? Piv 'oar ha ne vo ket dav din lac'hañ kentañ gwech ma kejin ouzhit. Un daerenn. Kuit a nep trivliad, just un daerenn 'vel-se a derm e korn ma lagad. A-grenn, a c'hortoz un tammig c'hoazh a-raok riklañ goustadik a-dreuz ma jod yen. Didrouz eo pep tra. Aet eo an dud kuit. Digeriñ 'ran ma daoulagad. Sav-heol zo, pe kuzh-heol ma trec'h. Skinoù ar steredenn domm a zeu betek ennon, o flourañ war o hent delioù flour koadeg an noz. Saki! Mestr! Dihunet eo Saki! An elf a dostas d'ar gwele ma oa astennet Saki. Azeet oa Aka en he c'hichen. En he daouarn e starde c'hoazh an daou gleze. Berr war e vaint ha luc'hañ a raent hag ur gouloù glas-sklaer. War a seblant o deus asantet ar c'hlezeoù heuliañ ac'hanout. Aon hon eus bet 'pad ur mare, met mont a ra bremañ. Gouest e vez da zifenn d'ar re gant nerzh kuzh an hudouriezh. War-lerc'h un nebeud devezhioù e oa prest an daou vignon da vont kuit. Saki a gomze kalz. Laouen e seblante bet ne oa ket bet evel-se abaoe pellik amzer. Souezhet e oa bet Aka o welet ne oa nemet kemer ar c'hlezeoù d'ober evit goût ha gouest e vezer d'o implij, hag evit anvezout an holl deknikoù. Da se e respontas Saki ne ouie àr netra resis, met he doa lakaet holl he galloud er c'hlezeoù, ha n'he doa graet nemet soñjal er pezh he doa c'hoant da ober evit ma vefe graet. Echu e oa neuze amzer ar prientiñ. Eskemmet he doa Saki he se gant dilhad elf berr ha krouet evit an emgann, ha leusket he doa he bazh gant an elf kozh. He daou gleze 'voa staget ouzh he c'hein. Abred da vintin ez eas Saki hag Aka kuit davet ar gevred. Goude ur 15 deiz marc'hegezh bennak e krogjont da spurmantiñ Arcos er pellder. Setu-ni erru a-benn fin, eme Aka. Ya, met n'emaomp ket eno c'hoazh. Tra ma tostaent d'ar gêr e welent muioc'h-mui a zistrujoù, atañchoù drailhet, koajeier devet. Spontus e oa. C'hwezh ar marv. Erevent, a lâras Saki a vouezh ijel. Prometiñ a ran em bo ma dial 'vit neuz, 'vit Sarnar hag evit kement-mañ. Petra 'lavarez ? Netra, kendalc'homp, un tammig hent hon eus da ober c'hoazh. Pa voent tost erru dirak dorioù dir divent ar gêr-benn e verzas Saki pegen du e seblante an douar bezañ. Sell aka, devet eo an douar da viken. Biken n'hello tra pe dra kreskiñ amañ ken. Ya, trist eo. Met pelec'h emañ an erevent daonet-se ? N'ouzon ket. Deomp-tre. Goude bezañ lavaret o anvioù hag o renk e voent lezet digudenn da vont tre e kêr. An aotrou Gwiladan eo a zeuas d'o degemer. En un tammig muioc'h 'get daou vloaz e oa a 20 vloaz en doa seblantet koshaat. Tre skuizh a oa warnañ. Ha ka? Saki, ken pell zo. Soñjal a rae d'an holl e oa ret da get. Ur mare zo dija eo distro an arme ha den ne seblante kaout soñj ac'hanoc'h. E un hir a istor eo, ha skuizh omp. Ya, gwir eo. Digarez, kit da gousket, gwelet 'vo se diwezhatoc'h. Gwiladan? Ya. Saki? Hag an erevent. Huanadiñ a reas an aotrou Eurogrespont. Taget o deus ur wech pe ziv dija. Spontus int, milboan hon eus bet a zerc'hel penn, ha n'eo ket dav komz eus lac'hat anezho, n'omp ket deuet 'benn da gaout un diskaret zoken. Met pelec'h 'mañ an hudourien? N'eus mui nemet 30 anezho, an holl re all zo aet kuit pe zo marv. Kement-mañ a lakaas Saki da vezañ suroc'h eus he divizoù. An hudouriezh kuzh difennet ha kollet a vefe implijet da zrailhañ kement loen tufer-tan a zeufe da Arcos. Gant ar roue e voent digemeret da c'houde. Da arc'hudourez e oa bet lakaet Saki gant kuzul an hudourien, ar re c'halloudusañ hag ar re furañ eus ar sorserien a oa chomet er gêr. Ne oa ket bet falloc'h an traoù evit Aka, deuet da vezañ is-jeneral an armeoù, antret e renk goude gwiliadan anezhañ mestr-meur ar brezel hag an arme. Met ne cheñche netra e gwirionez. Etrezo e chome heñvel an darempredoù ha pep hini e kêr a ouie petra oc'h pa errufe ar stlejviled. Dong, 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 edo ar c'hleier o seniñ a-greiz-holl. An erevent o tont 'maint. Buan, pep soudard dilerc'h, a huchas Aka. Bezit kalonek, dalc'hit spi betek penn. D'ar mogerioù difenn e redas kantajoù a soudarded, heuliet gant kantajoù a waregerien, gant bannerezed hag an nebeud hudourien. Davet Aka ez eas Saki. Aka, soñjal a ra dit e teuio? N'ouzon ket, emezañ en ur huanadiñ. Gwelet 'vo. Na ra ket biloù. Ha emañ da varrek evit da zifenn. Aka. Tapout a reas neuñv hag e stardañ etre e divrec'h e-pad pell. Diwall mat Aka, ne'm eus ket c'hoant da goll ac'hanout. Ober a rin ma seizh gwellañ dimezell, emezañ gant ur mousc'hoarzh. D'ar red ez eas Saki kuit da vont gant an hudourien all. Du e seblante an oabl bezañ er pellder. Holl erevent ar rouantelezh hag a-belloc'h a oa deuet. Kantajoù a oa anezho. Lod a oa ruz, lod all griz, lod gwer ha lod du. Ar goumoulenn liesliv-se a dostae, an erevent eurog o teviñ kement tra dirazo. Ur morad tan e seblante ar goadeg bezañ deuet da vezañ ha tostaat a rae al loened-tan. Prientit dour a-benn lac'hañ an tan, mar peg en tiez. Dour, traezh, douar, ya, forzh petra keit ha ma c'hell servijout da vougañ an tan. Ur gudenn nebeutoc'h e vo dija. Ur gêr vras spontus e oa Arcos, kêr-benn rouantelezh brasañ ar bed anvet. Miliadoù a dud a oa o chom enni ha miliadoù a soudarded a oa didifenn, ouzhpenn di mogerioù ha di binvioù brezel. Met diniver e oa arme an erevent ivez ha pep hini eus al loened bras a dalveze kement ha kantajoù a dud. Ar wech-mañ int deuet holl, a lavaras Gwiladan da Aka. Penaos 'momp o vont d'ober? Biken n'hellimp derc'hel. Re galet eo ar skanv evit ar biroù ha n'hon eus ket trawalc'h a sorserien evit kaout an disterañ spi. N'ouzon ket, aotrou. An holl a glasko difenn kêr, ar vro, ar ouenn. Met n'ouzon ket ha posubl eo gounit tra pe dra en un emgann 'vel hemañ. Prest e oa Saki. War ar voger zifenn e oa-hi pintet o sellet ouzh al loened o tostaat. O klask sac'hnac'h e oa met ne wele tamm glas ebet en arme erevent. Ne wele nemet kasoni. ha kounnar. Den ne ouie mui abegoù ar brezel, met deuet oa ar fin. Hiziv hag amañ e vefe echu. Mat pe fall, met echu. Ha he daou gleze a dennas maez eus o gouhin. Pep hini anezho a lugerne dre an hudouriezh a oa enno. Prest on, desket 'm eus. Tostaat a reas daou aerouant da vogerioù kêr tra ma chome an holl re all pelloc'h. Pa voent tost war evit ma welfe pep hini o skilfoù bras e tarzhas o mouezh e penn an holl. Truez en deus hor mestr Kilmano, roue an erevent, ouzhoc'h. En em zaskorit holl ha ne viot ket lac'het. Ar chañs diwezhañ a vez roet deoc'h eo. Lod eus an dud a voe badaouet hag a gouezhas semplet ken kreñv e oa ar vouezh en o fenn. Met den ne fiñvas, den ne reas tra pe dra a dennfe d'un daskoridigezh. War ar voger edo Saki c'hoazh. A-greiz-holl e kroazias he c'hlezeoù hag e tibradas eus ar voger, o nijal dre hud. Tostaat a reas d'an aerouant kentañ, unan ru. Hag a-daol-trumm e vanas he c'hleze div e-kreiz korf an aerouant. Tu oa da welet ar c'hleze o lugerniñ glas e kof al loen. Goude un huchadenn e krogas an aerouant da dufañ tan war Saki. Harzet e voe gant ar glogorenn hud a oa tro-dro dezhi. Treiñ a reas he fenn davet an aerouant all, unan gwer. Setu ar pezh a respontomp da Gilmano. Hag he eil gleze a vanas etre daoulagad an aerouant ru. Kouezhañ a reas hemm war ar blaenenn, dirak kêr, tra ma nije ar c'hlezeoù hud davet Saki en-dro. Vel ma fello deoc'h, a lavaras an eil aerouant gant ur sell kriz. Ha kuit ez eas. Dimoger e tistroas Saki e Brannagrig, met holl dud ar gêr a youc'he gant al levenez. Lâret 'oa bet un aerouant ha gant un den hepken. D'ar red ez erruas Aka. Mat, Saki, met penaos 'mamp o vont d'ober bremañ? N'az peus ket gwelet holl c'halloujoù an hudouriezh kozh, emei kevrinus. Jeneral Aka, 'maint o tont! Sell bremañ! a huchas Saki-Deñ ur oglammat diouzh he moger ha redek davet an erevent goude bezañ kouezhet ken aes hag ur gazhez eus dek metrad uhelder. Saki, na ra ket se! En aner e huche Aka, he devoa an hudourez yaouank he c'hlezeoù hud er vann. Erruet e-kreiz ar blaenenn e paouezas Saki ha kregiñ a reas da gomz a vouezh ijel ha da vouskanañ gerioù hud, gerioù galloud. Tamm-ha-tamm e krogas ur gouloù mouk da zont tro-dro dezhi, o kreskiñ bepred. Goude un nebeud amzer e steuzias ar plac'h er moug ha paouez a reas ar gouloù. A-raok tarzhañ en-dro dezhi en ur c'helc'h bras leun a c'halloud o vont da dizhout an erevent. Pa voe tu da welet an hudourez e oa plantet ar c'hlezeoù en douar, o kas bannoù gouloù e pep korn eus an oabl. Mat eo Aka, eme Saki dre spered. Lavar d'ar waregerien tennañ warno. Gwennaet kalz eo o difennoù. Tu vo d'ar biroù da dizhout anezho ha treuziñ ar skant. Kerkent ha klevet kement-se gant Aka e roas urzh d'ar waregerien tennañ diouzhtu pa vefe tost war an erevent diouto. Tostaat a raent tamm-ha-tamm. A-greiz-holl e kouezhas un war an douar, daou gleze plantet ennañ. Saki, a soñjas Aka, Saki, distro! Met n'helle ket e glevet. Kregiñ a reas ar barrad biroù. Vel m'he doa lavaret Saki e teue ar biroù a-benn da dreuziñ ar skant ha da c'hloazañ an erevent. Met boudoù kreñv-meurbet e oa anezho memes tra ha distruj a raent kalz, int ivez. Ha pa grogas ar bannerezed hag ar binvioù brezel all da vannañ mein ha biroù bras-divent e teuas ar spi en-dro e spered an dud. Dont a rafent a-benn da c'hounit, ma trec'h. Lammat a rae Saki a aerouant da aerouant o skeiñ a-ziv hag a-gleiz. N'hellan ket chom re bell am, re zañjerus eo ha re skuizhus eo implij an hudouriezh kuzh e-pad re bell. Goude ul lamm all e pradas war ar voger en-dro. Erevent a oa o nijal a-us kêr hag o tufañ tan enni, met lâret e veze diouzhtu an holl danioù tra ma teuent a-drugarez da urzhioù Aka. Ne oa ket deuet Sarnar. Tamm-ha-tamm e seblante an dud dont 'benn da c'hounit daoust d'ur bern anezho mervel. Kalz nebeutoc'h a erevent a oa dija met trawalc'h a chome da zistruj pep tra. Michañs ne zistroio ket o gwarezoù hud dezho, a soñjas Saki. A-daol-trumm e tavas pep tra. Ne voa mui trouz ebet, mont kuit a rae an erevent. Petra c'hoarvez? a c'houlennas Saki. N'he doa nemet treiñ he fenn da ober evit kompren. Aze e oa, brasoc'h get an holl erevent all, e zaoulagad orañjez o lugerniñ gant ar gounnar hag ar galloud, Kilmano, an aerouant meur, mestr du an holl erevent. Saki. Desket eo bet kevrennoù an hudouriezh ganit, mar a welan. Ha soñjal 'ra dit e vo trawalc'h? Ket, keit ha ma vi bev, Kilmano, lon brein. Perak e kendalc'hez gant ar brezel padal e c'hallfemp kaout peoc'h tre ar pobloù? Ur c'hoarzh euzhus a voe gant ar glazard meur. Ne reomp van ebet eus ispobloù 'vel an dud hag an elfed, d'an erevent hepken e vo an douaroù. Sot out Kilmano. Marv. Ur wech ouzhpenn e lammas Saki diwar ar voger, met o vont d'en em gannañ a-enep un aerouant hepken ar wech-mañ, an hini brasañ, an hini koshañ, an hini galloudusañ, an hini krisañ eus an holl erevent e oa hennezh. E skant a oa ken du hag e spered, ha ruz e oa deuet e skilfoù da vezañ dre forzh plantañ anezho e korfoù boudoù all, den pe aerouant. Didruez e oa roue an erevent, lemm e zent hag e skilfoù, e dant tommoc'h get hini all ebet. He c'hlezeoù a oa bet kemeret gant Saki, ar gouloù tro-dro dezho a seblante kreñfoc'h get biskoazh. Met a-raok ma errufe an hudourez dirak an aerouant e tagas an holl erevent all ar gêr vras a oa a-dreñv dezhi. Diwall aka, kreñvaet eo o difennoù hud, diaesoc'h e vint da dizhout an taol-mañ. Ha petra 'peus c'hoant 'rafen? a c'houlennas Aka, daoust dezhañ goût n'helle ket bezañ klevet ganti. Bez an difenner dimezelet out bet bepred. Aka, Chañs vat, na varv ket, da da garout a ran kalz Aka. Ha lammat a reas davet an aerouant, o sevel ur voger hud tro-dro dezhi evit he gwareziñ. Deus 'ta, ar hudourez! Aze 'maon, euzhvil. Kregiñ a reas an emgann etrezo. Jeneral Aka. War ar voger norzh e seblantont tagañ ar muiañ. Ma, lavarit d'an hudourien mont du-se. E wareg a gemeras ha tennet e voe ur bir gantañ. Tizhet. Nijal a rae e-tal dezhi. He c'hleze a daolas neuze, ennañ holl he nerzh. Un taol-pav a gasas al laonenn hud d'en em blantañ en douar. Setu holl ar pezh a c'hellez oc'h, hudourez, eme Gilmano gant ur mousc'hoarzh kriz. Tan a dufas daveti. Daoust ma voe harzet gant ar skoed hud tro-dro dezhi e santas pegen kreñv e oa e c'hallojoù. Nijal a reas ar c'hleze en he dorn adarre. Kroachañ a reas he c'hlezeoù ha gerioù hud a grogas da lavaret. Eus e laonennoù e teuas luc'hedennoù glas ha gwenn a yeas da skeiñ gant an aerouant meur. Huchal a reas ha tufañ-tan c'hoazh. Tennañ a rae Aka, ne baoueze ket da dennañ gant e wareg. Gwelet a rae an dud tro-dro dezhañ o vezañ lazhet tamm-ha-tamm. Euzhus e oa ar c'hwezh, met erevent a varve ivez. Ur bir e lagad un gwer a lazhas hemañ. Diroget e zivaskell dija gant ur maen bras bannet warnañ. Met distrujet e oa bet an holl vinvioù brezel bremañ. Ah! O paouez bezañ entanet e oa un den en e gichen. Kenderc'hel a rae an emgann en oabl, an aerouant o tufañ tan hag an hudourez o kas barrajoù galloud hud dezhañ. Kilmano o klask skilfañ ha dentañ, Saki o klask skeiñ gant he c'hlezeoù. Santout a rae he nerzhioù o wanaat. Re skuizhus eo, ret 'vo din echuiñ buan, a soñjas-hi. Ur flammenn brasoc'h get ar re all a dizhas anezhi a-daol-trumm. Re greñv e oa evit he skoed hud. Santout a reas ar galloud o skeiñ ganti ha d'an douar e voe stlapet. Ha neu'n hudourez pelec'h 'mañ ar galloujoù ken kreñv-se? Aze! a huchas-hi en ur vannañ ar c'hlezeoù davetañ gant holl he nerzh hag he galloud. Ar c'hleze kentañ a dizhas askell an aerouant met gant e skilfoù divent e kasas Kilmano an eil da nijal pelloc'h. Se eo ar pezh gwellañ out gouest da ober ? N'eo netra e-keñver galloud an erevent. Ha disoñjet e pefe ez omp-ni boudoù savet diwar an hudouriezh ? Huchal a reas Saki ur wech ouzhpenn evit kas ul luc'hedenn hud dezhañ. Met netra ne c'hoarvezas. Ne sante ket an hudouriezh enni ken. He holl c'halloujoù a voa aet er c'hlezeoù. Ne oa mui netra hepto. Echu eo hudourez hag echu da ouenn. Goude bezañ diskaret un aerouant all e taolas Aka ur sell davet Saki. War al leur e oa, hag an aerouant du a-us dezhi. Prest da dufañ tan. Saki, nann ! Met ne c'helle ober netra. Ar plac'h a gare a oa o vont da vezañ lazhet dirazañ. Ar gounnar hag ar glac'har a gasas e viroù da lazhañ daou aerouant all, 'vel ma vefe bet e drivliadoù e penn e viroù. Kouezhet e oa Saki war he daoulin, o c'hortoz ar marv. Digarez Aka, digarez 'neus, digarez mestr. N'on ket deut 'benn, n'hellan ket mui netra. Digarez Sarnar. C'hoant em befe bet e komprenfes. Komprenet em eus. An aerouant glas a voa en em lakaet dirak an hini du. Lez anezhi sioul. Mab Malvira out, ma breur. Lez ac'hanon da echuiñ se, pe mervel a ranki ivez. Ur voulenn-dan a voe kaset gant Sarnar war Kilmano. Ah, 'vel ma fello dit, breur sod. An holl, tud hag erevent, o doa paouezet d'en em gannañ 'vit sellet ouzh an daou aerouant meur o pignat a-us d'ar gêr, o tufañ tan an eil war egile, o tantañ, o skilfañ, o skeiñ gant o favioù ha gant o lost. Un aerouant bras e oa deuet Sarnar da vezañ. E skant glas a lufre dindan an heol, ha ken glan hag an diamant e seblante e skilfoù bezañ. Ken bras hag e vreur, an aerouant du e oa. Met hennezh a oa koshoc'h hag a ouie en em gannañ. Lâret en doa dija an holl erevent o doa klasket herzel ar brezel. Met yaouankiz Sarnar a sikour ennañ. Mont a ray buanoc'h ha kreñvoc'h e c'halle skeiñ. E-pad pell e padas an emgann. Ne veze klevet trouz all ebet. Lavaret e vefe bet e oa kousket ar bed tro-dro d'an daou aerouant. Pignat a raent tra m'en em gannent. E-kreiz ar c'houmoul ez errujont, ne vezent ket gwelet ken. Ur youc'hadenn greñvoc'h get ar re all a voe, ha dont a reas Sarnar war wel en-dro. O kouezhañ e oa. Kilmano a splujas tre ar c'houmoul war-lerc'h e vreur, an aerouant glas. Buanoc'h-buanañ ez ae war-du an douar, e skilfoù prest da zrailhañ Sarnar. Met d'ar mare ma oa hemañ o vont d'en em frikañ war kêr e tikoras e eskell hag e adpignas. Kilmano, souezhet, n'en doa ket amzer d'ober kemend-all, hag eñ eo a gouezhas war ar voger. Ne oa ket marv, met dont a reas Sarnar a-us d'an hent. Kenavo da viken, o roue, emezañ a-raok tufañ an tommañ tan a voe war an douar biskoazh. Pa voe echu an emgann ez eas Sarnar da gerc'hat Saki, semplet e-kreiz ar blaenenn c'hoazh. Ha dont a reas tre an erevent hag an dud, holl sabatuet. Echu eo ar brezel, emezañ. Bevet roue an erevent! a huchas unan ru e yezh an erevent. Bevet ar roue! eme an holl re all. Malvira, rouanez an holl erevent a oa ma mamm, a lavaras eñ, ha Kilmano, ma breur milliget, n'eus mui anezhañ. Deomp bremañ da grouiñ ur bed nevez, e-lec'h ma c'hello an dud, an elfed hag hor gouenn-veur kenvevañ. Un nebeud sizhunvezhioù diwezhatoc'h e tihunas Saki. Edo an holl dud oc'h adsevel kêr, o tennañ ar c'horfoù. Echu e oa ar brezel. Un nebeud erevent a sikoure zoken. Er-maez ez eas Saki. Ne oa ket distroet he galloudoù. Chom a rafent er c'hlezeoù da viken. Aze e oa Sarnar. Sarnar ? Distroet out ? Ya, Saki. Digarez ma n'em eus ket komprenet abretoc'h, met ma mamm, te, ne gomprenen mui netra. N'eo ket strikt Sarnar. Deuet out. Sed tout ar pezh a gont. Echu eo ar brezel, met lazhet eo bet ho roue am ivez p'eo kouezhet Kilmano war palez. E-pad devezhioù a-bezh e komzjont o prientiñ an dazont, dazont o fobloù, an darempredoù a vefe etrezo. Hag un deiz e voe poent da Sarnar mont kuit, da adkaout e rouantelezh hag e re. War ar voger, e-lec'h ma oa bet a-raok an emgann, e voa Saki, o sellet a-dreuz he daeloù ouzh an aerouant meur glas o nijal kuit. Bo, distreiñ a ray. Nul out gant ar merc'hed-te ha Ka. En e zivrec'h e teuas da leñvañ ur wech ouzhpenn. Pa voe sioulet e vouskomzas Aka en he skouarn. Emañ ho palez ouzh ho kortoz, rouanez. N'eus ken.